Bang. Ada rekan kita juga, Zaki. Dan operator. Nah, ini dia nih ya. Oke, proses pengeluaran unit dibantu dengan orang kapal.
keluar. Kerja. Ini ada Bang Ganteng, Sehat. Oke Bang, sehat Bang. Bos, ini bos gua. Coba. Oke, unitnya udah mau keluar. Itu trackingnya sudah standby untuk angkut. Ini kondisi pelabuhan Batu Ampar, Batam. Udah benar. Lagi. Ada. Oke, dia sudah keluar dari ramdon. Oke, proses menaikkan ke atas sasis siap ini langsung kita antar ke konsumennya karena sudah ditunggu. Nah, itu di pojok ada tim kita. Tim kita yang berperan sebagai pengurus dokumen dan ada satu yang dari pihak pemilik mewakili. Udah. Tanda tangan aja. Cuman yang dicat itu gimana ya? Yang bekas dicat. Oke, pengaturan alas tali supaya ralnya tidak lecet karena unitnya baru.
posisi sudah naik. Woo! Oke, ada iklan. Dimaafkan guys, iklan lewat. Nah, ini kondisi di Pelabuhan Batu Ampar. Oke, untuk teman-teman yang mau kirim alat berat, mobil, atau kendaraan lainnya, barang pindahan, bisa hubungi kita. Add aja Instagramnya PT Zanya Prospera Logistik. Nanti ada kontak person masing-masing setiap postingan. Oke, kita sudah sampai di alamat pengantaran. Alhamdulillah prosesnya berjalan lancar. Ini lokasi pengantaran. Lagi ada proyek besar. Posisi di Panbil. Up. Mundur aja Pak sini. Terus. Balas. Terus. Up. Maju geser sana. Up. Oke, kita sudah sampai di lokasi pengantaran unit. Ini kondisi di sini lagi pada pembangunan. Dari tanam mungkin barang itu ya kan? Proses penurunan alat.
Oke, finish. Alat sudah tiba, sudah sampai, sudah pasti. Terima kasih. Ditunggu video selanjutnya, nanti akan kita upload terus. Jangan lupa untuk follow Instagramnya PT Zanya Prospera Logistik. Bagi teman-teman yang di Batam atau di luar Batam yang mau kirim ke Batam untuk alat berat, mobil, kendaraan lainnya dan segala macamnya bisa kita urus, bisa kita bantu. Oke, terima kasih. Sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.